Hello everyone! Head sõbrad ja kolleegid üle kogu maailma. Viimased poolteist aastat on meie jaoks olnud keerulised, samas väga põnev aeg. Me oleme pidanud oma tegevusi ümber korraldama, leidmaks uusi lahendusi, et meie poolt osutatavad teenused oleksid võimalikult kvaliteetsed ja mõjused. Samas kinnitan teile, head kolleegid, keeruline aeg on kõige parem aeg leidmaks innovaatilisi lahendusi. Me kutsume teid Tallinnasse, et arutada meie ees seisvate ülesannete üle nii tööturu asutuste kui tööturu osaliste vaates. Tere tulemast Tallinnasse juba õige pea. Me ootame teid. Grâce à l'engagement de Totukassa, le service public de l'emploi estonien, le 12e congrès mondial de l'AMSEP se tiendra du 29 novembre au 2 décembre prochain. Cet événement est un moment majeur dans la vie de notre association. Nous nous réjouissons de votre participation et de vous accueillir pour votre 12e congrès mondial.